¿Ese del caballo? Es mi marido. Esta es mi amiga Serenidad. Venía a buscarte. Nos quedamos un rato y luego vamos para casa. ¿Por qué no bailas? ¿Por qué mueves solo la cabeza? Porque no me gusta mi cuerpo. No encuentro mis llaves. Las habrás perdido durante el baile. ¿Cómo te movías? Ah, ¿te diste cuenta? Bueno, hasta me gustó verte bailar. ¿Algún problema, doña Lola? Parece que ha perdido las llaves. Estoy segura que las llevaba en mi cartera. Estas llaves abrirán la puerta de su casa. Gracias. Hoy voy a escribir un verso donde voy a retratar el alma mía que enferma vaga sin poder parar, buscando un alma gemela que la pueda consolar. Mas la mitad que le falta nunca ha sido su mitad. Por eso que al encontrar lo que con tesón buscaba, no se adapta. No combina, no tiene armonía, no. Hola, Pepe. Me quedo con lo encontrado, mas nunca podré decir que lo que encuentro buscaba. A mi amiga no le gusta su cuerpo. Pobrecita. ¿Cómo pobrecita? Te dije que no le gusta su cuerpo. ¿Y qué quieres? ¿Que hagamos el amor? Así el mundo ganaría una mujer. ¡Ámala! Este hombre no me quiere dar ningún gusto. ¿Necesitas algo? ¿Quieres algo? ¿Deseas algo? A decir verdad, necesito, quiero y deseo. ¿Y yo qué tengo que ver con todo esto? ¿O estarás preocupada por temor a que siga los consejos de mi mujer? Me encantaría. ¿Cómo? ¿Puedo hablar con toda libertad? Claro, claro. Por supuesto. Necesito, quiero y deseo que usted, don Pepe, me enseñe a montar a caballo. Y así fuimos alterando nuestra razón
porque nuestra razón era lo único alterable. Con nuestros cuerpos hacíamos malabarismos para ponerlo contento. Temíamos más la respuesta de nuestro cuerpo que la respuesta de la ley. Había algo dictatorial en nuestras vidas y eso eran nuestros cuerpos. Después vendrán los estallidos de la vida y toda piel tocará su arrebato, toda voz su dolor. Trata de correr imitando al caballo. Luego montarlo será muy fácil. ¡Soy feliz! ¿Te gustó mi amiga Serenidad? Hermosos pechos. Hermosos pechos los míos. ¿No me los acerques tanto? Que te los puedo morder. ¿Te gustó mi amiga Serenidad? ¿Te gustó? Bebí en tus ojos el apagado murmullo del viento entre las flores. Algunas tardes tengo esa piel de antaño y te recuerdo. Paseo por las letras y amo la poesía. Supremo desvío, supremo desvío. Más allá no hay, por eso vivo donde vivo. Soy el que huye hacia una carne melodiosa. Más allá no hay, por eso vivo donde vivo. Soy el que huye hacia una carne melodiosa. De mí, loco de mí, toco con mis manos tu carne entre la niebla, poesía, efímera luz, pulpo estremecido en todas direcciones, un principio de siglo, nos imaginamos. A caballo de la poesía, a caballo de la poesía. Más allá no hay, por eso vivo donde vivo. Soy el que huye hacia una carne melodiosa. Más allá no hay, por eso vivo donde vivo. Soy el que huye hacia una carne melodiosa. Es por eso que me voy a despedir, amada, en este verso, del mundo de las cosas y de ti. ¿Sigues vivo? Si de vivir se trata, 100 años más, hay que saberlo, amada. Ni tu cuerpo, ni el mundo de las cosas dura tanto. Sin cosas y sin cuerpo, las palabras sencillas serán nuestra vida.
No será necesario decir madre o amor para sentir escalofríos. Y un día ha de romperse el tiempo y empezará a caer. Mas, sin cosas y sin cuerpo, será fácil para el viento llevarnos en sus propias entrañas alrededor de todo el universo. Pero eso es como la muerte. ¿Tu amiga Serenidad no piensa lo mismo? ¿Mi amiga Serenidad? ¿Mi amiga Serenidad? Serenidad, mi amiga Serenidad. Bebí en tus ojos el apagado murmullo del viento entre las flores. Algunas tardes tengo esa piel de antaño y te recuerdo. Paseo por las letras y amo la poesía. Supremo desvío, supremo desvío. Más allá no hay, por eso vivo donde vivo. Soy el que huye hacia una carne melodiosa. Más allá no hay, por eso vivo donde vivo. Soy el que huye hacia una carne melodiosa. De mí, loco de mí, toco con mis manos tu carne entre la niebla, poesía efímera luz, pulpo estremecido en todas direcciones, un principio de siglo, nos imaginamos. A caballo de la poesía, a caballo de la poesía. Más allá no hay, por eso vivo donde vivo. Soy el que huye hacia una carne melodiosa. Más allá no hay, por eso vivo donde vivo. Soy el que huye hacia una carne melodiosa. Más allá no hay, por eso vivo donde vivo. Huye hacia una carne melodiosa. Más allá no hay, por eso vivo donde vivo. Soy el que
hacia una carne melodiosa.